Tikulandeni ndi manja awiri pano pa tiyankhuleni Ambuye tsiku la lero Lachiwiri pa 18 April 2023 tipemphere. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu Atate amphamvu zonse, munafuna kuti munthu asakhale payekha koma akhale ndi anzake. Ndipo muchilankhulo chathu timanena kuti kalikokha mkanyama ali awiri ndi anthu. Mutithandize nthawi zonse kuzindikira kuti ubwino wa anthu angapo umabweretsa zinthu zabwino zosiyanasiyana pakati pathu. Ndipo ifeyo tisamazikhulupirira tokha nthawi zonse, koma tizikhulupirira maganizo a anzathu komanso ubwino wa anthu angapo zochitika zathu zonse. Popeza pamene pali awiri kapenanso pali atatu, inu mumakhala mulipompo nthawi zonse. Mutiyang'anire ndi kutisogolera tsiku la lero muzochitika zathu zonse. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mawu oyamba kuchokera m'buku la ntchito za atumwi mutu 4 ndime ya 32 kulekeza 37. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mayi Dolin Ali, administrator pa tiyankhuleni Ambuye, kuchokera ku St. Patrick's Parish Archdiocese ya Lilongwe. Mawu amtenga wabwino akuchokera mu uthenga wabwino wa Yohane Woyera mutu 3 ndime ya 7b kulekeza 15. Amene akutiwerengera mtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Likutcha, kuchokera ku St. Ignatius Parish, Malawi Police Headquarters, Area 30, Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu ambuku la ntchito za atumwi. Ntchito za atumwi mutu 4 kuyambira ndime ya 32 kulekera ndime ya 37. Gulu lonse la okhulupirira linali la mtima umodzi ndi la maganizo amodzi. Panalibe munthu amene ankati zimene ndili nazo nzangazanga, koma aliyense ankapereka zake zonse kuti zikhale za onse. Atumwi ankachita umboni ndi mphamvu yayikulu kuti Ambuye Yesu adaukadi kwa akufa, ndipo onse Mulungu ankaukomera mtima kwambiri. Panalibe munthu osowa kanthu pakati pawo, chifukwa onse amene anali ndi minda kapena nyumba ankazigulitsa namabwera ndi ndalama zake kudzazipereka kwa atumwi. Ndipo ndalamazo ankagawira munthu aliyense malinga ndi kusowa kwake. Panali munthu wina dzina lake Yosefe wa fuko la Levi, mbadwa ya ku Kipro, amene atumwi adamutcha Barnabasi, ndiye kuti olimbitsa mtima. Nayenso adagulitsa munda wake nabwera ndi ndalama zake kuzazipereka kwa atumwi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amtenga woyera monga adalembera Yohane. Yohane mutu 3 ndime ya 7 kulekeza ya 15. Yesu anamuwuza Nikodemo kuti usadabwe mmene ndakuwuza kuti muyenera kubadwanso. Mphepo imawombera komwe ikufuna ndipo umamva kuwomba kwake, koma sudziwa komwe yachokera kapena komwe ikupita. N'chimodzimodzinso munthu aliyense amene abadwa mwa Mzimu Woyera. Nikodemo adafunsa kuti zimenezi zingachitike bwanji? Yesu adati, kodi iwe sindiwe mphunzitsi wodziwika pakati pa Israeli? Nanga sukumvetsa bwanji zimenezi? Ndithu ndikunenesa kuti timalankhula zimene tikuzidziwa ndipo timachitira umboni zimene tidaziona, koma simukhulupirira mawu athuwa. Ngati simukhulupirira pamene ndikuwuzani zapansi pano, nanga mudzakhulupirira bwanji ndikazakuwuzani zakumwamba? Palibe munthu amene adakwera kupita kumwamba koma Mwana wa Munthu ndiye adatsika kuchokera kumwamba. Monga momwe Mose adapachikira njoka pa mtengo m'chipululu muja, momwemonso Mwana wa Munthu ayenera kuzapachikidwa kuti aliyense okhulupirira akhale ndi moyo wosatha mwa Iye. Mthenga wa Ambuye.
Tithokoze Mulungu kuti leronso lachiwiri takumana kuti tigawane mawu a Mulungu otithandiza kusinkhasinkha pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku kuti mwina zina zake zimene tingathe kuzichita tsiku la lero ndi tsogolomo zikhale zomukomera Mulungu. Tikatenga mawu athu oyamba tikumva za ubwino wake ochitira zinthu limodzi. Gulu loyambirira la ophunzira a Ambuye Yesu, apostoli aja, sanali anthu odzikonda, sanali anthu odzimva, sanali anthu odzitukumula, ayi. Anali ngati anthu amodzi, amamvana, amamvetsetsana, amakondana, amachitira zinthu limodzi. Chifukwa tamva kunena kuti china chilichonse chimene munthu amakhala nacho amakachitenga ndi kukachika pamodzi, ndipo zinthu zimene amazisiya pamodzi amagawana kuti pakati pawo pasapezeke wina aliyense osowa. Ubwino wa mpingo oyambirira, ubwino wa gulu loyambirira la apostoli kutiphunzitsa tonsefe zimene tinanena kuzichita ngati mpingo, zimene tinanena kuzichita ngati banja, zimene tinanena kuzichita ngati ana akamodzi, zimene tinanena kuzichita ngati mtundu umodzi, zimene tinanena kuzichita ngati dziko limodzi, zimene tinanena kuzichita ngati akhristu. Kukondana, kugawana zinthu, kuyika zinthu zonse pamodzi kuti wina aliyense asasowe kanthu. Kodi lero tikuti nji? Tithokoze mene namondwe anativuta pakati apa, ndipo akuluakulu ampingo, akuluakulu aboma ndi ena osiyanasiyana anatipempha kuti atentikeni zinthu pamodzi. Ambiri mwa ife tinasonkha zinthu kuyika pamodzi kuti tathandize abale athu amene akhuzidwa kwambiri ndi namondwe. Zosangalatsa, zonyadira kuti iwo amene amasowa pogwira, iwo amene analiberetu kanthu kena kalikonse, masiku awiri atatu anapeza pogwira, apeza kanthu kena kake kochokera mwa ife. Kodi zimenezi zinali kuti? Zimakhala kuti? Taonesa chikondi chathu pakati pa abale athu chifukwa cha madzi amene anativuta pakati paja, ndipo tatha kuona anthu aja akuyamika Mulungu, akuthokoza Mulungu chifukwa cha ubwino umene ifeyo taonetsera. Pang'ono ndi mtolo, wina kupereka paketi ya sugar, wina kupereka sopo, wina kupereka 500, wina kupereka 2000, wina kupereka blanket, wina kupereka chimanga, wina mpunga. Zonse zitathandiza kuna kuti abale athu pakanthawi kochepa chabe moyo asawumve kuwawa. Kodi zithere pompo? Kodi zikathera pompo mawa iwo akhala bwanji? Unkuja iwo akhala bwanji? Kodi imene jasinjira imodzi yotithandiza kuna kuti ifeyo tikamakhala moyo wathu wa tsiku ndi tsiku tizaganizira anzathu osowa, tizaganizira anzathu amene akuvutika, tizaganizira anzathu amene akusowa pogwira pa moyo wa tsiku ndi tsiku. Nthawi zina ngakhale mdziko mwathu muno mukamaona zochitika zimakhala zili zomvetsa chisoni. Wina akusowa chovala, wina ali ndi zovala zambirimbiri, wina akadya pa chovala akuchidikira kuti chiume, wina zovala zilipo zambirimbiri masutukesi koma sakufuna kupereka, wina akusowa chakudya, wina chakudya ukataya, wina akusowa zinthu zofunikira mwina ku sukulu, wina zinthu angozisunga basi zimene zofunikira kwa munthu wina ku sukulu. Kodi ifeyo pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku zimene zatichitikira zija sizingatipatse phunziro lonena kuti tikamakhala pa moyo wathu tizitha kuwaganizira anzathu osiyanasiyana amene akuvutika, akusowa chithandizo? Tikapita ngati kulilongwe, malo amene anthu akukhala, ukapita mbali ina kumaoneka kuna kuti uku anthu akukhala bwino, ukapitanso mbali ina kumaoneka kuti uku anthu sakukhala bwino. Nchifukwa chiyani tili ndi zinthu zangati zimenezi? Tikapita ku Blantyre ndi chimodzimodzi, tikapita ku Zomba ndi chimodzimodzi, tikapita ku Mzuzu ndi chimodzimodzi. Mukuziwa malo amene anthu amati akamakhala lenti yokhayo ndi ndalama zambiri, ndiye mukuziwanso malonso ena anthu amati akamakhala lenti yokhayo ndi ndalama zochepa. Mukuziwa malo amene akukhala mdziko mwathu momwe muno nyumba zake zimene zili kumene kuchako ndi zodabwitsa kuti kumalawi konkuno, kwa mukapitanso mbali inanso mukuonanso kuti nangawo kukuso ndikwathuso konkuno ku Malawi momwe zinthu zililizi. There is a big gap between the rich and the poor, and because we do not put things together, the poor become poorer, whereas the rich are becoming richer and richer each and every day. There isn't any connection, no link at all. Kuna kuti tithe kulumikizisa
pakati pa anthu amene ali olemera kwambiri ndi anthu amene ali osaukitsitsa kwambiri m'dziko mwathu muno. Koma namondwe amene wachitika pakati watiphunzitsa kuna kuti wina aliyense akuyenera kumuthandiza mnzake. Wina aliyense akuyenera kumuthandiza mnzake. Ifeyo amene Mulungu watidalitsa mwa njira yapadera, tiyeni tithandizeni anzathu amene Mulungu sanawadalitse. Ifeyo amene tikuvutika mu njira zosiyanasiyana, tiyeni tipemphe mwachikhulupiriro, kupempha kwa iwo amene angathe kutithandiza. Komanso ifeyo amene nthawi zina timaganiza kuti tilibe kanthu kena kalikonse, tikumbukire kunena kuti pamene tikunena kuti tilibe kanthu kena kalikonse, palinso anthu ena amene akuvutitsitsa koposa kusiyana ndi ifeyo. John Paul II, Pope the late, once said, "Nobody is so rich as not to need something else, and nobody is so poor as not to give to someone else." Wina aliyense amasowa chithandizo, ndipo wina aliyense angati kuthandiza mnzake. Palibe amene anganene kuti ndi olemera kwambiri ndipo sakusowa chithandizo. Ndipo palibe amene anganene kuti ndi osauka kwambiri kuti sangathe kumuthandiza munthu wina. Wina aliyense amamusowa mnzake pa moyo wake wa tsiku ndi tsiku. Ndi zimene tamva kuchokera mmawu athu oyambirira kuti tikuyenera kukhala ngati banja limodzi, loyika zinthu zonse pamodzi ndi kumagawana kuti wina aliyense asasowe kanthu. Limenelo likhale phunziro lalikulu kwa ife tonse. Mpingo umodzi, chifukwa chani anthu ena ali ovutikitsitsa kwambiri, anthu ena ali olemera. Dziko limodzi, chifukwa chani anthu ena ali ovutikitsitsa kwambiri, anthu ena ali olemera. To make matters worse, the percentage of the majority of the poor people is greater than the percentage of the rich people. Big gap, mwina kusiyana 90% anthu osauka, 10% anthu olemera. Nchifukwa chani? Why can't we bridge the gap? Kuna kuti mwina zinthu zipange balance. Anthu amene ali ovutikitsitsa kwambiri aja akhale ndi kena kake. Ndi chifukwa chake apapa mawu athu a tsiku la lero akutithandiza kwambiri kuna kuti tikamakhala pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku tisaziganizire tokha. Tisakhale anthu odzikonda. Tisakhale anthu ongoyang'ana za ife tokha. Tikhalenso anthu oyang'ana za ena. Kodi mnzanga lerolo wadya? Mnzanga lero ali ndi zovala? Mnzanga lero mayendedwe yake akhala lotani? Pala anthu ena akumachoka one district to another kuti akagwire ntchito. Mtunda wautali sikuti lilonse kuyenda 8 kilometers kupita, 8 kilometers kubwera, 10 kilometers kupita, 10 kilometers kubwera, 15 kilometers kupita, 15 kilometers kubwera, kuyenda pansi osakhalanso pa njinga. Chifukwa chani? Kuti azigwisa ntchito maminibasi ndalama sizikwanira. Chifukwa zimene akulandira iwozo nzosakwanira kuti ayendere mwezi wonse. Kwa pale anthu ena ndonena kuti galimoto imachita kukatenga ndi kukasiya fuelo wochita kuthiriridwa china chilichonse chili choncho. Kodi zimene zizi ifeyo ngati Amalawi tikuziona motani tikamakhala pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku? Pali zina zake zimene tingathe kuzikonza bwino kuna kuti tithe kuchepesa gapu imene ilipo pakati pa anthu amene ali olemera kwambiri ndi anthu amene ali osaukitsitsa kwambiri. Izi zimachitika anthu akauti amvana limodzi ngati zimene anachita ophunzira Ambuye Yesu mpingo oyambirira uja. Ndipo tamva kumapeto kwa mawu athu oyamba kuna kuti ngakhale Barnabas zina lake lina anali Joseph, iye anachita kukagulitsa zinthu zake ndikukatenga zinthuzo kukazisiya uko, anagulitsa munda wake. Nanga ifeyo chimene tikupanga ndi chani? Chabwino sikunena kuti tingathe kugulitsa ka nyumba, tingathe kugulitsa chani, ayi. Koma tikunena kuti zinazo tili nazo koma sitikuzigulitsa ntchito. We have got so many things which we are just keeping in custody without letting them go to the people who are in dire need of them. Chimene Mulungu akutipempha nchonena kuti zimene tili nazo tentagaire kwa anzathu. Uthenga wathu wa tsiku la lero, Ambuye Yesu akupitirizabe kucheza ndi Nikodemo. Ndipo akumuwuza kunena kuti asadabwe mmene anamuwuza kuti akuyenera kubadwanso. Kubadwa kwa chiwiri kumene Ambuye Yesu amamuwuza Nikodemo kunena kuti akuyenera kukhala munthu watsopano. Kukhala munthu watsopano ndikutani? Zimene amuwuza Ambuye Yesu kuti mphepo imaomba komwe ikufuna ndipo umamva kuomba kwake, koma sudziwa komwe yachokera kapena komwe ikupita. Ndife anthu otsogoleredwa ndi Mulungu Mzimu Woyera. Mzimu Woyera ndi amene amatiwuza zoyenera kuchita pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ndife ake a Mulungu. Tikumbukire kuti pamene Ambuye Yesu anauka kwa akufa ndipo pamene amakumana ndi ophunzira ake makamaka kusirizira, ophunzira ake tikawerenga Yohane mutu 21 ndime 15 kapena ndime yoyamba mpaka nozafika 18, pamene anampeza Petro uja atabwereranso kukapha nsomba. Ndipo Ambuye Yesu atabwera sanamuzindikire, anayamba kumuzindikira ndi ophunzira uja amene Ambuye Yesu ankamukonda kwambiri, pamene kuti Petro ndi Ambuye, ndipo anamuzindikira. Kumapeto kwa zonse Ambuye Yesu anafunsa Petro kuti, kodi Petro umandikondadi koposa enawa? Petro mwana wa Yona, umandikondadi koposa enawa? Iwe Petro mwana wa Yona, umandikondadi koposa enawa? Anafunsa katatu.
Poyambirira Petro amangoyankha mwachiyankhe basi. Atamfunsa kachitatu anazindikira kuti funso limene lili ndikukamba zambiri, mwina chifukwa cha kusamva kwanga, chifukwa cha kunyalanyaza kwanga, chifukwa cha kuzembazemba kwanga, chifukwa chosaonesa kukhulupirika kwambiri pamaso pa Ambuye, faika Ambuye akundifunsa chonchi, ndipo anamva nazo chisoni kwambiri. Ndipo pamene Petro anayankha kuti inde Ambuye mukuziwa zonse, ine ndimakukondani, Petro anawuzidwa kuti kale uli mwana unkatenga lamba ndikuzimanga wekha. Kwa amene wakula anthu ena azakumanga lamba mchiuno mwako ndikupitisa kumene sukufuna. Nde ife amene tili a Khristu siku la lero, we have submitted our will to God. We have submitted our will to the Holy Spirit so that we can be guided by the Holy Spirit. Ifeyo tayika moyo wathu wonse manja mwa Mulungu, moyo wathu wonse manja mwa Mzimu Woyera, kuti iyeyo ayendese moyo wathu, Mzimu Woyera azitisogolera nthawi ina iliyonse. Choncho zimene tikuyenera kuzichita pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku sizofuna zathu, koma nzofuna za Ambuye Mulungu. Chifukwa Ambuye Yesu akunena kuti mphepo imawomba kumene iyo ikufuna kuti ipite. Koma ifeyo sitimadziwa kunena kuti kodi mphepo imene iwombera mbali yake iti. Ndi chimodzimodzi munthu wobadwanso mwa Mzimu Woyera, zochitika zake ndi zimene zizi. Akuyenera kulolera Mzimu Woyera kuti Mzimu Woyera uja ayendese moyo wake. Akayendesa moyo wake, iye uja azichita zimene Mulungu akufuna, osakhala zimene munthuyo akufuna. Chimene Mulungu afuna kumapeto kwa zonse nchionera kuti tikhale anthu achikhulupiriro mwa Ambuye Yesu. Monga momwe tamvera kumapeto kunena kuti mwana wa Mulungu Ambuye Yesu ndi amene azapange zinthu zodabwitsa pano pa dziko lapansi, ndi amene azathandize anthu onse okhulupirira iye kuti akhale ndi moyo. Ifeyonso tiyike chikhulupiriro chathu mwa Ambuye Yesu kuti tikhale ndi moyo wake watsopano wotithandiza kuti anthu athe kuzindikira kuti apa pali nyale yowala, nyale yotithandiza kufika ku chipulumutso chosatha, nyale yotithandiza kupanga zinthu zabwino zosiyanasiyana pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Tipemphere. Mukhale nafe Ambuye Mulungu mu zonse zimene tikuzichita, muzitiyang'anira ndi kutithandiza kuti tichite kufuna kwanu. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.